survey kemanyekanete una Polestar ranganga nigono kyo robot ruabo anemona sobo choria obolibo sobo chori bo 2027 ase korgo kyobo governor aiga ase county ya Kisii korengane kyombe kino gyate biroko rengano robot ruliwa bari bago sangire nobo tuko bari bago kora asoko nyargo sangire birengere by'abantu kuro kinsemo nigo bate birebuna ase korgo kyobo governor oyo barachi komina na nomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati ni governor aro mubungoria o Nyaribari Masaba Daniel Manduku korengano robot rukwembe kia Polestar ranginge ngorokoro kibuna maiga joko sangire birengere nigobono arati abwate 45% osemerongena na isano asemia asoko chekoligia anakoire karogo kyobo governor meye county ya Kisii chinga kiechu mbunge Daniel Manduku niko bananyolete kerengo kyemerongene na ibere 42% asoko chikoligia karogo kyobo governor ase county ya Kisii abande niko banyolete inse ya 10 semia ase kolende bali batara beka beno osingoli bali karogo kyobo governor banyolete isato asemia ose 3% ekyombe kino gyatebere buno obocholi bali okoreka litokolia lero aborwande bankigima ase karogo kyobo governor meye county ya Kisii niko barabe Paul Simbarati nabo igono mbunge olia Nyaribari Masaba Daniel Manduko Okiombe gya survey gya Polestar ranking nigo gya kolete obulinguli bwa igoro yoyo rache 18 mugabana we county ya Kisii Simba Arati aso abacholi bo mwaka bwe kiri bubere na merongo ebere ne 5 nebere kolengane report yeyo nigo Arati araite asebirengo bya merongo 4 ne 5 na kubwatigwa na Dr. Manduku oyo onyorete emerongo 4 nebere abande konyora 10 na bali bataramu akonyora 3 ase report yeyo nigo baligerete chibunge chonsi kyanda chechi county yeigana konyora amachibu ebunge ya Kitutu chache South ni garaite ne merongo 5 nomo na kwa kubwatigwa no mugavana Simbarati emerongo 4 Nyaribari Masaba nigo Dr. Daniel Manduku arokantekura ase ekerengo kya emerongo 5 nebere ne 5 igoro yemya gakubwatigwa na Simba ne merongo 2 ne 5 ebunge ya Nyaribari chache ni garaite ne merongo 5 na 5 ne 3 ebunge ya Machoge emerongo 5 ne 5 nomo na sebo igo Dr. Daniel Manduku arolekane tekora ase wadi ya Ichuni ase akurwa ase kerengo kya merongo 5 nebere ne 5 bunge chinde isano nigo mugavana Simbarati arolekane tekoba busyo kolende aso wange kigima amono mabunge Onyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku egati ya bombo basi aso mugavana arolekane tekora ase emerongo 5 nebere na 4 kakubwatigwa ne bunge ya bomchali aso mugavana araite ne merongo 5 ne 5 ebunge ya Machoge borabu anaboigo ebunge ya Kitutu chache North waigo ebunge ya South Mogrango kolende ine Dr. Daniel Manduku ningo ase obokoreli bwaye nigo abwate amasomo yekerengo kigoro kurwa United States International University of Kenya ase kosi ya Business Administration na konyora egutwa ya Masters na PhD ase kosi eyeyo akanyora degree yaye kurwa JKUAT ase ekosi ya architecture ase bono abwate obumanyi na gokora egasi ase chabisali chege serikali ase miaka 15 ase abisi ya serikali ase miaka 12 ase obokole bwaye go ikakoba omubunge Onyaribari Masaba ase ntunde entangani onsi kyanda bonsi nigo batigalete koba ase eratiri go reporter ya Egetaseni Kyandize TV eletaliane Mildred Momanyi.